Adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong angkangpi along 1443 square kilometer alongle abangke madu aphan ta chujeng batjer anta pek thekthe pura KAAC ahin pen rat ahongjai along pen abangke ningje bomlo. Bonta bangso 1443 square kilometer alongle dolang ma mate alam pensi kedo chot alongle adang abangke avelo ma? Bangso alam abangke klardak alamthe nonpu anta longponpelang. Athe Karbi Anglong pen West Karbi Anglong alongle ahoi abangke ahin ahin pen nangkepetloklo. Ihin pen Nagaland pen adunthu Meghalaya lapen anparta Hojai District, Nagaon District lapen Golaghat District pen nangkepet abangke chethandam un-epinlo. Lasonthotsi lakha 21 Borjan constituency angkang lapen Lahorijan Forest Beat keparlo Upper Hatoka Langtuk Kramsa arong pen Hajongpur Nagaland adui ahoi kedo Lahorijan PRF keparlo along abangke pangthek thekthe atum longle nangkacheraiji aphan non amat ta nangbor-ibomlo. Kotha isi kali, chiri isi kali, ahapre hapre alongle si kacheraiji aphan ingnam nangkepangthai asai dengponbomlo. Anchot kalisi longle paisong kangkaiji aphan anta longle nanghut-et tanglo. Bangso alam karjulong pen kedamtang Arkoi niphai 20 arni Karbi Anglong Land Protection Committee ahin pen ahokpet kachiniji aphan adim along an humri damlo. Bangso ahut Manja Forest Central Range abitung tame palidunsi kangthaidang adim theklonglo. Bangso ahut kethekdamlong abangke alongle along Bangso ajok hemso kachokim do-an forest asaipho atum pen ahem do-an pri tekang-etlo. Bangso kahumridam ahut abangke longle along sai amo kachoklembom atum aphan inut setame ketheklong kavedet ajok bangso alongle komat atumsi kacheraiji aphan kabor-ipon ma, bangso aputhak klardak alamthe longponpedetlo. Bangso kahumridam ahut Karbi Anglong Land Protection Committee atum pen kethan ateng ke bangso alongle lapu-an amat kepangthai longlok lake bangso along ladak local atum inutbak kacherapdun dota thek lapen komane kethe kiding atum kacherapdun dota thek pusi ningjepon. Tongsekot patumi het dota along si netum la sahai tame inut banghini lam charli thap si nangtoi si netum tame tanglo. Lapen netum dak local tame seman tum pressure nangpilo. Lang thap si netum damlo. Pen ahok lo adim ta nan kepangthai do. Pen emek thektik, inut thektik pusitame dolo. Si labangso keklem komane abangphu dak labang ke netum bang thekthek si jalo. Office tame doji dak ne banghini atum kacherapdun atum, kethe ding ding, kethe keding atum jokok tahai ma dak local atum in banghini the muchot muchot atum jokok tahai mane mona. Tame netum non amar abangke laso alongle kepekdet mate laso alongle kepangthai pin, komat atum kepangthai ne laso bam, munjar abang netum amat kepangthek long ana. Sitame netum ritarlipji lapen pangthai vekji lapen netum amun abangphu sitame laso sai keklem apot netum sitame ne vekji, netum Karbi Anglong Land Protection Committee hoi pen sitame. Lapu-an alongle kimi lake inutbak kepek abang do tahai setame lapuson asai langno abangke klem nangne lapen labangso abangphu aphan pangthek vekji puta pherangke athengno pen ningjepon. PRF kaparlo laso anampi along ladak komat atum ne pangthek thekthe atum bahari angkangpi aram paruhup lo. Lasi laso paruhup along masi paruhup ma laso pangthekji aphansi nelitum vanglo. Laso kevang ahut, Lahorijan beat a forest atum sitame abitung pen vangsi nelitum chetonglo. Alanglitum methang asai cheklem tekanglo. Nelitum kachini aphan bor-ilo te office tame tiok aphan ta chetongledet ajok nelitum labang pangthek tekang thekthedetlo. Lasi ladak labangso alongle, pu-an alongle kimi along komatsi kepekdet abang ma, la mane mana kepek kali pulote alanglitum ta nangchejok lutlut ke haiheji. Lasi badu sitame laso asai langno abang ington nangpo. Bangso asai langno abangke ilitum Karbi Anglong along padover nangnelo pusi neli choningri kangtung. Badu. News report, KTV News. 2025 arni lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Diring Lekthe arong amekar Biju Lekthe achor Jusen Tarong Pharpi hem along pen thangnat kedamji pu kethan tekang avesi Arkoi 18 arni barjui. Hem pen barjui aphi pini arni an abangke nithom an plengtang. Bonta hem nangkachileledet ajok ahem asor atum abangke manghu prong asonsi nangmandet. Aning solo, lasi dak alangtum chobhong chengchek avepin pensi nening ta damjuilo, konat tong done, nat tong damne, puriar don rap anta chiri laplo, chikhobor laplo, long athai avedetlo. Lasi anke nonke puriar hem isi don rap atum ta manghu prong asonsi dolo. Lasi kachiningri thuji ke KSA atum aphan ta nangri pidun tha, lapen Women Justice atum aphan nangri pidun tha pusi nelitum nangchiningrilo, lapen nangri pidunpo pusi nelitum ta ning kethelo. Lapen nelitum la nelipei nelipo sitame manghu prong asonsi dolo. Hem akesar ta keso. Nelipei ta keso, hem ta langpi abang ave. Nening an avelo. Anke nelining abangsi avedet pute hem ta lana pi abang avelo, ha osomar abang hini do. Kachiru loklok pensi kedolo. Hala arloso akleng abang ta non college dun long ta hadak ta keso. Lasi ning nang nahok le do sitame, hem chevang ngot, nangpu abang avelo, nangtheng abang avelo, nangphansi don rap atum ta nangkiri chonpro lo ne. Niphai 18 arni hem pen barjui aphi hem kachilelevek ajok adon arap aphan birta chipi lap ta kachelongledet ajok non apor an abangke cho thekthe jun thekthe si dokok. Biju Lekthe achor Jusen Tarong Pharpi arta ningkan 31 arong Diring Lekthe asomar abang hini pinso inut arloso inut. Arloso so arta ningkan 19 lapen pinso so arta ningkan 14 pusi kachini pon. Mission ke pison do-iklo ma? Oh, nelitum pi-iklo dak Dolamara thana. Atum aphan information nelitum FIR atum chipi damlo. Lapen dak nelitum Karbi Anglong Women Justice atum aphan ta nelitum chiningrilo. Lapen KSA atum aphan ta nelitum chiningrilo je nanglitum laso neli hem asor aphan theklong abang aling sitame nangrapdun tha lapen Women Justice atum aphan ta nang ne chiningriji abang ke lalo. Neliphan nangrapdun tha, la non ne tip tip pen abang ke ako nangrapdunpo pusi neli alanglitum aphan ta chiningrilo. Tang tarik 18 arni neli hem asor dak pen chobhong he chengchekche dak pen dam-ikjuilo. Lasi kadokave all Karbi Anglong arat atum aphan ta neli chiningri-iklo, neli hem asor aphan madu le theklong pusitame dak neli hem arbung arphek nangpacheleji aphansi neli ahin pen chiningri-iklo. Neli ning thepon-iklo. Sangpi Jusen Tarong Pharpi hem pen barjui aphi nithom anta hem kachevangvedet ajok Dolamara Police Station along an missing case pidamlo. Lasi ajat abidi pen sitame neli hem asor hem an nangkepale thuji aphan Karbi Anglong arat Women Justice Forum lapen KSA atum aphan nangrap pen bek tha pusi kachiningri padopon. Bangso ahut Jusen Tarong Pharpi nahok le dodam sitame puthot amethang ahem along an chevang thura kai ateng ning arong pen kedo longji aphan hem chevangnon pusi mekri buprup pen chiningri pon. Neli hem asor amen ke Jacinta Rongpharpi. Nangli men ke? Neli men ke Biju Lekthe. Nangtum osomar abang an abang do? Osomar banghini. Akleng abang ke Hunmili Lekthepi. Akebi amen ke Sarbangli Lekthe. Nanglitum arta ko-an abang do? Akleng abang ke ningkan 18 lo. Akebi abang ke ningkan 14 lo. Kalang di. Tangte nanglitum la dak pen hem pen damjui pen nanglitum puriar hoi pen sitame nanglitum chikhobor longlo ma? Oh, nelitum puriar anta sa phone phone lo chikhobor lo, nelitum aphan non anta nahok ta sang namde pu lo si chelong rong lo. Mane nahok ta khobor kuri laplo, longledetlo. Diring pen Thomson Terang report, KTV News. Pini abirta abang ke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.